Tšau, sõbrad! Täna me hakkame tegema Aleksandrile mustkunsti. Aga mis emme praegu tegema hakkab? Mustkunsti. Me hakkame teiseks teeliga söönud. Meie saame märgutatud, siis lähme juua, siis lähme moodikoga sõida. Kas oled trikkideks valmis? Jah. Nii, silmad on kinni. Mis emmel on? Pulk. Loeme koos kolmeli. Üks, kaks, kolm. Mina nägin... Kus see on? Taskus. Tahad katsuda mu taskut? Kas on taskus? Ei ole. Ei ole. Kas? Kaks, kolm. Nägin, kus see läks. Aga nüüd minu kõrst. Üks, kaks, kolm! Katsu sul. Siin ei ole. Kaks, kolm! Jee! Teeme banaanile. Mis jata? Katsu, kas on liiats? Jah. On. Läki. Oi, oota, see on hoopis. Niimoodi. Ei, mina loen üksi. Üks, kaks, kolm. Ei, ma ei taha. Sa ei tühegi panema. Ei ma. Üks, kaks, kolm. Nüüd kadus ära. Kas on? Sa ei näe. No näita mulle. Nüüd. Üks, kaks, kolm. Kas sa läks? Mina maksan sinu eest. Oh, gentleman! Palun anna mulle jäätist. Palun. Aitäh raha, 2 eurot. Üks, kaks, kolm. Kõve. Katsu, kas see on päris münt? On. Kus see läks? Ma ei tea. Üks, kaks, kolm. Minu kord. Kaks, kolm. Nüüd on minu kord. Üks, kaks, kolm. Oli hea trikk või? Milline trikk sinu kõige lemmikum oli? Klaasitrikk või? Palun sulle istu või kõrval. Nii, emme käib korraks ära. Tuleb kohe tegelikult. Valmis või? Mis see on? Seint. Oi, tuleb tagasi. Katsu, mis see on? Ma tea. Nii. Üks, kaks, kaks. Süüda! Süüda! Ära kuku! See oli küll Aleksandri trikk, on ju? Aga ma ei näinud seda pärast enam. Mis hinda see omal annad siis? Kui arvesse võtta, et ma harjutasin 1 sekundi, siis ma annaksin 10 punkti. Väga hea. I deserve a strawberry.